Pu Lalbieksang Hualngo hi kum 1971 khan Mawina dawra Pu Seithangṭhung le Pi Thomankim hai inkara hung pieng a. Ama hi a naupang lai mi fel tak le naupang harvang tak ni hlakin a hung puitling hnung chena khawm kohran le khawtlang ta dinga mi ṭangkai tak a ni hlak a nih. Kum 2011 November ni 11 khan vangduoithlak takin accident tuokin Aipur Assam Hospital-a a hringna san hman ta loin a hmangai le a ruolṭhahai maksanin a rawngbawl pek a Pa kuoma a chawl ta a nih. Vawisun November ni 11 a thi ni champha hung inher suok hin a hmangai a sunghaiin ama hre zing dingin a puolin Rotinkhawlin Ngai Ngei ti hla a sak han hung thlang a. Ngaithlatu dingin Kolasib-a um a tunu Thansimhai nupa le a sangpa Thingdawla um Ramhuolhai sungkuo le Churachandpur Rengkaia um a upa Lalengmawihai nupa le Mawina dawra an sunghai popo le Kangreng dawr khuo mipuihai popo nan lo ngaithlak ding le a ruolhai popo le an khasuoa um a farnu Nghaki le Churachandpur-a um Lalṭhangpui, a unu Zawlrotling le a naunu Mary John le Delhi-a um a naupa John Rochanhlu Hualngohai nan lo ngaithlak ding tiin an hung thlang a nih. Sakthlang sim le hmar tlang tin ka thlir a, ngai lai sulhnung le sakruong hlim thla ram, khawlamin um le tiin ka khek vel a, i ta a ni naw ti thu a hung tlung. Ngaiin um ngei aw ka ngai laihai, iengkar i nam le zamuolin liem a, in sulhnunga hin kan rum, kan rum i. Ka hring a chanpui lai singmit ka leng a, nupa ṭang ṭhe le nau ṭhe an tam ngei. Rotin rel khawmin a rem thei lul naw. Ieng am a hril ka ta, a mi rawn si naw. Ngaiin um ngei aw ka ngai laihai, iengkar i nam le zamuolin liem a, in sulhnunga hin kan rum, kan rum i. Lo fam tahai chu lungkham an um naw. La fam dinghai hi ngaitu um lem chu, ril fang zut anga in il ngawi ngawi hai, a rel thiem ti chu a van tak ngei de. Ngaiin um ngei aw ka ngai laihai, iengkar i nam le zamuolin liem a, in sulhnunga hin kan rum, kan rum i. Hmangaitu Lalpa, i rem ruot dan hi hringnina el chun tuor ruol a ni naw. In ngai ngawi ngawi a ka lo ṭhe tahai, an kimna hmun chu nang ngei i ni si. sulhnunga hin kan rum, kan rum e. Lo fam tahai chu lungkham an um naw, la fam dinghai hi ngaituo um lem chu, ril fang zut anga in il ngawi ngawi hai, a rel thiem ti chu a van tak ngei de. Ngaiin um ngei aw ka ngai lai hai, iengkar i nam le zamuolin liem a, in sulhnunga hin kan rum, kan rum e. Hmangaitu Lalpa, i rem ruot dan